قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. Assalamu alaikum. Ve aleyküm selam. İsminiz ne? Müyesser. Yerden ne okuyorsunuz? Bu yerde Kur'an okutma, namaz okutma, mümkün resimsiz okutma, matematiklerini uygun okutma. Assalamu alaikum. Ve aleyküm selam. İsminiz ne? Sümeyye. Sümeyye, bu yerden ne okuyorsunuz? Kur'an uygun okutma, şiir uygun okutma. İsminiz ne sizde? Rahime. Sizin isminiz ne? Nasibe. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Nasılsın? İyiyim. Ne yapıyorsun burada? Kur'an öğreniyorum. Namaz kılıyorum. Kur'an öğreniyorum. Boyama yapıyorum. Namaz kılıyorum. Kes yapıştırıcı yapıyorum. Dua öğreniyorum. Hadis-i şerif öğreniyorum. مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أثنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان. السلام عليكم. Barlı qarindoshlar, yaxshimisizlar? Men bu yil Qur'on kursi Safaköy, İstanbul Safaköy bölgesideki Qur'on kursida davom etayotgan bu yil 9-yilisi, 8 yil tamamen müşahedeki balalar bilan hayotimiz birga o'tdi. Bu yil 9-yilisi. Bugüne kadar bu mektep 2006-yilisi 8-yilda boshlangan bo'lib, bugüne kadar 1 mingga yaqin o'quvchilar o'qib chiqatdi. Men İstanbul ichidagi Uyg'urlarning ona til o'rgatish bu 8-9 yil jarayonida balalarning asosan ona til so'zlash haqida va ona tilda yozish, o'qish va shu tilda so'zlash haqida jiq kuchdik. مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أثنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان. الكون غنى منشدا وجلال يغشاها. انظر للكعبة يا محلاها نور وجلال يغشاها. يحرسها ربي ويراها واذكرني أمامها وادعيلي وادعيلي. يا ساعي بهمة من الصفا للمروة يا شارب من زمزم اتذكرني بدعوة. يا ساعي بهمة من الصفا للمروة يا شارب من زمزم اتذكرني بدعوة. يا طالع على جبل الرحمة يا ماشي في وسط الزحمة. يا طالع على جبل الرحمة يا ماشي في وسط الزحمة. اطلب من مولاك الرحمة واسأله الرضا وادعيلي وادعيلي. وديلي سلامي يا رايح للحرم وادعيلي وسلم لي على هادي الأمم.
وادعيلي وسلم لي على هذه الأمم. انظر للكعبة يا محلاها، نور وجلال يغشاها، يحرسها ربي ويراها، واذكرني أمامها وادعيلي